jam jau ai ten, ngai myit kaji ten, tsin-yam tsindam ngai hkrum ai ten, kraw madai nsen ni hte hpring nga, rai tim Madu gaw shalan ya, shara shagu hta, hkying ten shagu hta, si ai hkraw a shingnim bu hta e, ngai hkawm sa ai rai tim n hkrit ra, Madu hte rai yang ngai shinglum ai. Madu hta sha akyu hpyi let shingbyi yang, myit pyaw ai lam ngai hpe shaman ya, hkrit tsang ai lam ni yawng ngai hta hkoi mat sai, simsa ai lam Madu hta sha. Ngai jam jau ai ten, ngai myit kaji ten, tsin-yam tsindam ngai hkrum ai ten, kraw madai nsen ni hte hpring nga, rai tim Madu gaw shalan ya, shara shagu hta, hkying ten shagu hta, si ai hkraw a shingnim bu hta e, ngai hkawm sa ai rai tim n hkrit ra, Madu hte rai yang ngai shinglum ai. Madu hta sha akyu hpyi let shingbyi yang, myit pyaw ai lam ngai hpe shaman ya, hkrit tsang ai lam ni yawng ngai hta hkoi mat sai, simsa ai lam Madu hta sha. Madu hta sha akyu hpyi let shingbyi yang, myit pyaw ai lam ngai hpe shaman ya, hkrit tsang ai lam ni yawng ngai hta hkoi mat sai, simsa ai lam Madu hta sha. Simsa ai lam Madu hta sha. Simsa ai lam Madu hta sha. Ngwipyaw ai laban nhtoi rai u ga, Karai Kasang hpe nawku daw jau sa wa na matu, anhte a myit masin hpe shawng nnan hkye lajang sa wa ga, anhte rau sha, Shakawn Kungdawn 105, kaji 1 kaw na 4 hpe jawm hti ga. Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, shi a amying nsang hpe shaga mu, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu, shi hpe mahkawn mu, shi hpe mangoi mu, shi a mauhpa amu nlang hte hkai dan mu, shi a chyoi pra ai amying hta kabu gumrawng nga mu. Yehowa hpe tam ai ni a myit masin kabu nga malu ga. Yehowa hte shi a n-gun atsam hpe tam san mu, shi a myi man hpe tutnawng e hkan tam mu. Kyu hpyi ga. Hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup kup ai hpan da Madu, chyeju Madu Karai Kasang Wa e, Wa Karai Kasang a mying ningsang chyoi pra a htum galu kaba nga lit ga law. Dai ni chyoi pra ai laban shani hkying ten hta, kalang bai, nang Wa man hta e, anhte kamsham ai nawku hpung masha ni, rau sha ndai online nawku lamang bai galaw lu ga ai chyeju dum ai re. Karai Kasang Wa e, dai ni nang Wa man hta anhte sit shang sa wa nga ga yang, anhte kyu hpyi sit shang mayu ai lam ni law law lu ga ai re. N hpyi n tsun shi yang, anhte langai hte langai hta ra rawng gawng kya shut hpyit ai lam ni mahkra hpe shawng mara raw hkraw yeng seng kau ya rit. Chye nna shut ai mara ni, n chye nna shut kau ai lam ni mahkra hpe Madu mara raw hkraw yeng seng kau ya rit. Matut na timung, anhte langai hte langai a myit mang shabawn let kyu hpyi sit shang ai lam hpe Wa Karai Kasang hkap la shaman ya rit, akyu ra hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni dum nta shagu hta ning rai nna, dinghku nta masha ni Wa man hta rau sha, ndai online kyu hpyi lamang hta e sit shang nga ga ai re. Anhte nta shagu hta e nu wa hpung masha ni yawng ngwi pyaw hkam ja kabu gara nga na chyeju shaman ya rit. Dinghku shagu hta e lu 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 sha ai, ngam mu ngam mai ai chyeju shaman ya rit. Dinghku shagu hta galaw lu galaw sha ai magam bungli ni hta e awng dang hkrat hkrang lu na chyeju shaman ya rit. Kanu kawa kashu kasha ni yawng myit hkrum mangrum zinlum ai hte, dinghku ni hpe grau grau na rawt jat galu kaba hkra, chyawm shakut lu na chyeju atsam marai shaman ya rit, kyu ra hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, rai nna, dai ni ndai nawku hpung hpe wa awn nga ai, hpung a ningbaw ningla, hpung up, hpung sara, hpung tau ni, lawk hta ni hta e woi awn nga ai ni yawng a ntsa e Wa Karai Kasang galoi mung lam woi ya rit. Wa Karai Kasang kaw na atsam marai ningja hte, Wa Karai Kasang kaw na hpaji byeng ya hte lam woi awn nga lu na atsam marai shaman ya rit, kyu ra hpyi ai. Wa Karai Kasang e, dai ni ning rai nna, mungdan a masa lam, mungkan masa lam amyu myu a majaw, dai ni anhte ya na zawn rau sha hpung de lam n lu galaw nna, online nawku lamang hpe sha matut manoi anhte dai ni du hkra galaw nga ai re. Karai Kasang Wa e, ning rai nna mayak manghkang amyu myu byin nga ai hkying ten hta, anhte nawku hpung kaw na woi awn jasat sa lam shagu hta, Wa Karai Kasang lam woi rit, Wa Karai Kasang madi madun rit, anhte mai kaja dik ai hku na, nu wa hpung masha ni hpe galoi mung Wa Karai Kasang a mungga hpe ginlen ya lu ai lam rai u ga, shaman ya rit. Wa Karai Kasang anhte hpe hpaji byeng ya jaw ya rit, kyu ra hpyi ai. Ya ten hta e, mung masa mayak manghkang a majaw, shana shagu ning rai nna, shani shagu hkawm sa hkawm wa ai hkying ten hta, hkrit tsang ram ra ai lam ni nga ai hte maren, anhte mare kaw nga ai hpung a kanu kawa ni, ramma shayi chyang sha ni, rau sha pawng hpawm nna, shana hkan e shim lam la ai lam ni mung galaw nga ga ai re. Wa Karai Kasang lam woi ya hte yawng a ntsa e, chyoi pra wenyi lamu kasa ni rau rai nga ya rit, atsawm sha mare buga hpe e shim lam lu jaw lu hkra shaman rit, kashun kashe ai lam, dip lup dip sha ai lam, shageng shakat ai lam, jahkrit shama ai lam ni, ning re kata kaw na anhte hpe makawp maga lam woi rit, Wa Karai Kasang rau rai nga ya rit, kyu ra hpyi ai. Dinghku shagu hta e hkawm sa hkawm wa tsun shaga lam shagu hta, Wa Karai Kasang hte rau rai nga lu nna, hkrit hpa ru tsang kajawng kaja lam n hkrum n hkra lu hkra, Wa Karai Kasang anhte hpe makawp maga lam woi rit, akyu ra hpyi ai. Ya, dinghku ni hta e kashu kasha ni laika hpaji jawng ni hpe e hkring da ai tsawmra na sai re. Dai re ai majaw, kashu kasha ni a shawng lam mung myit tsang nga ai kanu kawa ni law law rai nga ai. Wa Karai Kasang e, rai timung, anhte sha n rai, mungkan ting rai nga ai. Dai re ai majaw, ndai lam mahkra mung, Wa Karai Kasang lam woi lajang ya hte e, nau n na ai hkying ten ni hta e jawng ni bai hpaw wa lu hkra mung shaman rit, rai nna anhte kashu kasha ni tsawm sha hpaji matut lu hkra mung shaman ya rit, akyu ra hpyi ai. Ya grau nna, anhte a mungdan masa lam, mung masa lam shuk shanut ai mayak manghkang ginjum chyat nga ai hkying ten re. Ndai lam mahkra mung Wa Karai Kasang a lata hta akyu hpyi ap ai. Dai ni anhte munghpawm Myanmar mungdan a up hkang aya daru magam hpe e hpyen dap ni kaw nna zing madu mahkyu la kau ai, ning rai nna, rim ai, shachyut ai, sat ai, nat ai, mara shagun hkat ai, amyu myu rai nna, kasu kabrawng byin ai lam ni law law rai nga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai lam hte seng nna, anhte mungdan masha yawng gaw gumshem ai, ndai ana zing da ai lam hpe n ra sharawng ai lam hpe nsen shapraw nga ai re. Shani shagu lam amyu myu hku nna, hkying ten shagu nsen shapraw ai ladat shaw nga ai re. Wa Karai Kasang lam woi ya ai hte, ndai lam lawan dan san pra wa lu na, chyeju shaman ya rit. Mungkan, mungdan shara shagu kaw na ni mung, yu nga, tsun nga, karum nga ai re. Ndai lam mung masa lawan dan san pra wa lu hkra shaman ya rit. Ning rai na ana hpe e, zing madu da ai ni a lata kaw na, mungdan up hkang masa ni, daru magam ahkang aya ni yawng, anhte mung masha ni myit ra ai lam hku bai byin tai wa lu hkra shaman ya rit. Dai hta grau nna anhte amyu kaji n law ai, amyu shawa n law ai, amyu kaji hpung ni kaw na mung, myit mada lam amyu myu nga ai re. Ndai lam hta mung Wa Karai Kasang lam woi ya hte, mai kaja lam byin tai wa lu hkra shaman ya rit. Ning rai na, mung masa ginchyum chyat ai hkying ten hta, anhte Wunpawng myu sha ni sha n-ga kaga amyu baw sang law law myit ra sharawng ai, shaning na na myit mada nga ai, tinang a lam hpe tinang hparan, tinang lagaw tinang tsap ai, maka kumla ni byin tai wa lu hkra, Wa Karai Kasang shaman ya rit, akyu ra hpyi ga ai re law. Rai nna, anhte Wunpawng myu sha ni hpe baw awn nga ai Wunpawng mungdan shanglawt asuya ntsa e mung Wa Karai Kasang shaman ya rit, ngwipyaw hkam kaja kabu gara nga mu ga, ningbaw ningla ni shang lawm ai ni yawng hpe Wa Karai Kasang lam woi ya rit. Mung masa lagaw lahkam htawt ai masawt dingnawt lam shagu hta Wa Karai Kasang lam woi ya hte e, ning rai nna, mungdan ginchyum chyat nga ai hkying ten hta kaja dik ai lam hpe e, shanhte lu galaw lu hkra, lam jahkawn lu hkra, Wa Karai Kasang lam woi ya rit, akyu ra hpyi ga ai re. Ningbaw ningla ni, hpyen du hpyen ma ni yawng Wa Karai Kasang rau rai nga ya rit, akyu ra hpyi ai. Wa Karai Kasang e, rai nna, ya mungkan ting byin nga ai ndai kap ra ana, zinli zindam ndai mung lawan hkoi san mat u ga, shaman rit. Dai ni, mungkan mungdan shara shagu hta e, makawp maga tsi ni, garan kachyan ai lam ni amyu myu galaw nga ai rai timung, anhte Wunpawng Myanmar mungdan hta gaw, mung masa mayak manghkang a majaw ndai lam mung, hpa kaning re ai shiga pyi n na, rai nna zim mat nga ai. Ndai lam mahkra mung, Wa Karai Kasang e, anhte hpe mu ya chye ya rit, anhte hpe lakawn rit, anhte hta e ndai ana ahkya zinli zindam ni n sawng wa u ga, anhte kaw e n pru sanu ga, Wa Karai Kasang yen seng kau ya rit, rai nna, anhte mung masha ni yawng gaw, ngwipyaw simsa kabu gara, wang lu wang lang nna, hkawm sa hkawm wa, shakut shaja, galaw lu galaw sha lu na chyeju shaman ya rit, akyu ra hpyi ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni, anhte buga kata kaw e, shanu shingbyi nga ai, buga hpe e woi awn nga ai ni, mare hku na up hkang ai masa lam, lam shagu hta rai tim, shang lawm nga ai ni yawng hpe mung Wa Karai Kasang shaman ya rit, Wa Karai Kasang kaw na atsam rai ningja hte e woi awn nga lu ga, anhte myu sha ni a mung masa uhpung uhpawng ni yawng hpe mung Wa Karai Kasang lam woi ya rit, myu sha ni a shawng lam hpe e kaja dik ai hku na shingran mu, mahkrun hpaw let e, kaja dik ai lam hpe lata la ai hte e hkawm sa wa lu na, shachyen shaja masing kran sa wa lu na atsam rai shaman ya rit, akyu ra hpyi ga ai re law. Wa Karai Kasang e, rai nna anhte mungdan, anhte myu sha lam yan masan sa, maka tsawm wa lu hkra, Wa Karai Kasang shaman chyeju jaw lam woi ya rit, akyu ra hpyi ga law. Wa Karai Kasang e, ya, dai ni nang Wa man hta e akyu hpyi sit shang ai hkying ten hta, anhte mungga hpe mung hkam la lu na re, dai mungga hpe mung htawn tsun na nang Wa atak kasa wa, n-gup n-gau shinglau, shinglet shinglau hpe Wa Karai Kasang up hkang lam woi ya rit, dai mungga gaw anhte yawng a matu wenyi n-gun tsam jahpring ya lu ai mungga rai u ga, shaman ya rit, akyu ra hpyi ai. Dai ni ning rai nna, chyoi pra laban shani hta nang Wa man hta anhte sit shang nga ga yang, kadai mung kadai, anhte dum nta shagu hta e, nawku hpung kaw na garan da ya ai alu sumbu ni hta e, alu ni hpe e jaw bang ya nga ga ai re, ndai alu hkungga ni hpe Wa Karai Kasang hkap la shaman ya rit. Jaw bang ya ai lata shagu hta, dum nta shagu hta, marai hkum shagu hta, Wa Karai Kasang a chyeju grau grau na hpring tsup u ga, grau grau na htam law law, chyeju hkam la lu ai hte, lu sut lu su, nga mu nga mai mu ga, galaw lu galaw sha magam bungli ni masan sa awng dang lu u ga, shaman ya rit, akyu ra hpyi ga ai law. Dai ni ning ngu na rau sha akyu hpyi sit shang ai lam hta, n ging n dan n hkum tsup ga ai rai timung, anhte hpe galoi mung tsawra let e, shaman chyeju jaw nga ai, lam woi nga ai, hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta kamsham let akyu hpyi ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Yawng ngwipyaw kabu gara ai laban nhtoi rai u ga, dai ni tsawra ai nu wa ni hte kalang mi bai, nawku daw jau ai hkying ten hta e, mungga hku na htawn tsun na ahkaw ahkang lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Anhte rau sha wenyi n-gun atsam jawm la na matu, lata tawn da ai ja chyum mungga npawt ni hpe e hti mat wa na re. Langai mi gaw, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 10. Kaning rai nme law, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai, mai kaja ai bungli shachyen na, Hkristu Yesu hta e hpan da ai ni gaw anhte rai nga ga ai. Dai mai kaja ai bungli hta anhte hkawm nga u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng nnan e lajang tawn da mu ai. Magam amu hta matut hkawm nga ga, ngu ai mungga ga baw hte e n-gun jaw na matu, mungga hpe e hkyen lajang shajin sa gaw re. Magam amu hta matut hkawm nga ga. Dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni yawng hkra gaw, tinang a prat asak hkrung grin nga lu na matu, magam amu bungli ngu hpe shachyen shaja nga ra ga ai re. Grau nna lu sut lu su rawt jat galu kaba wa mayu wa rai yang gaw, manang ni hta grau nna atsam dat shagut yang she, masan sa nan re, mabyin masa ahkying ten ladaw hta anhte rai nga ga ai. Ning re anhte grai rai myit lawm awng sharawng let, shagut shaja sa wa nga ahkying ten hta rai timung, anhte kalang lang gaw, kade shagut timung, tinang myit mada ai bandung n du hkraw ai, awng dang ai lam hpe n lu ai shaloi, anhte magam amu bungli hpe matut na bai galaw shachyen shaja na matu, anhte hta e myit daw myit hten ai lam ni law law hkrum hkra wa chye ga ai. Rai timung, anhte Hkristan asak hkrung lam hpe yu shaloi, anhte Hkristan asak hkrung lam gaw mai kaja lam hta tsap let, mungkan hpe e awng dang ai hku na daw jau sa wa na matu rai nga ai. Dai majaw, tinang hpe Karai Kasang ap da sai bungli amu magam, tinang kalang mi myit dawdan let, tsap nga sai magam amu bungli ni hpe, gara hku na mangan nga hkra, matut na shakut shaja nga lu na ta? Lam manga hku na jawm myit mang sa wa na matu, hkyen da hku re. Dai majaw langai hta, anhte magam amu bungli hpe matut na galaw sa wa lu na matu hkyen lajang ra ai lam hta e, nambat langai, tinang hkum hpe atsawm sha hkring sa la shangun ra ai. Ndai Nehemia daw kaba 4 kaji 10 hta, Yuda masha ni mung lit gun hpai ai ni n-gun yawm wa ai hte, shanut shanaw grai law nga ai majaw, mare bunghku hpe n kum lu saga ai nga ma ai. Nehemia aten na hpe anhte chyi mi jawm myit yu rai nna, n-gun la na matu tsun yu lam re. Nehemia aten hta, Babilon mung hpe e Persha ni kalang mi bai majan bai dang ngut ai hpang, Israela amyu ni hpe bai dat ya rai nna, shanhte hpe tinang a buga ginra de wa na ahkaw ahkang jaw ai. Dai Israela amyu masha ni tinang a buga ginra du hpang, shanhte gaw yak hkak ai lapran kaw na timung, Yerusalem na shanhte a nawku Htingnu hpe atsawm sha bai gaw gap la sai. Bai nna, shanhte a mare bunghku ni hpe bai yu wa shaloi mung, yawng gaw tsam agrawp mat wa sai re majaw gaw, Nehemia gaw dai hpe bai woi awn let, nhtoi 50 ya laman, 52 ya laman hta e, mayak manghkang law law lapran hta e, ndai mare bunghku hpe ngut kre hkra, bai gaw gap woi sai re. Kaya anhte ndai gaw, mare bunghku hpe gaw gap wa ahkying ten shaloi na hpe bai yu shaloi, ndai gaw e, amu bungli magam hta e tsap ai ni, gun ai ni, shanhte gaw bungli n hkring n sa grai rai na, galaw wa ahkying ten hta shanhte gaw grai pu ba wa majaw, shanhte hta e n-gun yawm wa ai. Dai majaw, asum jaw mayu rai nna, bungli lit hpe tawn kau mayu ai myit, rai sai law, yau sai law, ning rai myit rawng wa hku rai nga. Dai majaw, shanhte gaw bungli amu magam hta myit maju jung let n lu shang lawm mat ai, n kam galaw mat wa sai. Dai zawn e ahkying ten ladaw hpe anhte yu shaloi gaw, Nehemia gaw dai hpe chye ai, atsawm sha ndai ni hpe bai zinlum woi awn la ra sai. Atsawm sha bungli amu magam hpe ndai bai galaw ni hpe atsawm sha n-gun ban rai nna, atsawm sha hkring sa la shangun, bungli amu magam hpe bai shakre yi ngam hpe bai awng dang hkra galaw lu na matu, ndai hku na shi gaw galaw shakut woi awn lai wa sai re. Dai majaw ya anhte dai ni, magam amu hta e matut na, hkawm sa lu na matu ngu shaloi, anhte tinang hkum tinang hpe atsawm sha n-gun ban la, hkring sat la rai nna, shawng lam de sa wa ra ai. Ya dai ni na anhte na mabyin masa, mungdan, gumshem, asuya, ana zing ai majaw, ya anhte mung shawa masha ni, ndai gaw n ra sharawng ai lam, n-gun madun ai. Bai nna anhte asuya magam gun wunhtan ni mung, CDM hku nna, anhte shani shagu pru nga sa nga, ning re mabyin masa kata kaw e, anhte atsawm sha ndai magam amu bungli ngut kre hkra, anhte galaw sa wa na re shaloi gaw, hkring sa la ai, atsawm sha rai na, hkring sa la let, atsawm sha bai myit n-gun ningnan bai ban la let, galaw sa wa lu na lam gaw ahkyak ai lam hpe, anhte mu lu nga ai. Bai lam lahkawng hta, tinang a sak hkrung lam hpe kalang bai gaw gap la ra ai. Magam amu bungli yi ngam kaba hpe matut na anhte shachyen shaja sa wa lu na matu ngu shaloi, anhte gaw kalang bai gaw gap la ra. Ya ndai Nehemia gaw, shanhte galaw nga ai bunghku kum ai magam amu bungli hpe hkring mat na matu, ninghkap ai ni law law, shanhte kaw e shakut wa shaloi gaw, Nehemia gaw chye sai, ndai magam amu gaw, ndai hku rai gaw, yi ngam mi masan n sa sana. Dai majaw, ndai magam amu hpe, Karai Kasang kaw shi gaw atsawm sha ap da let, ndai mare hpe makawp maga na matu, hpyen n-gun hpe atsawm sha kalang bai, bai shagreng dat sai re. Ndai gaw anhte Nehemia daw kaba 4 kaji 13 hta e, shing nga ma ai majaw, mare bunghku a shinggan na nem htum ai tam lada ai shara e, ri, nhtu, ndan lang ai masha ni hpe tinang dap lakung hkan nna ngai san da nngai. Shi a hpyen dap hpe bai shagreng ai, bai kalang bai gaw gap la ai. Ya ndai gaw, bai nanhte Hebre daw kaba 10 kaji 25 hta, nkau mi wa htung nga ai zawn, anhte gaw tinang a zuphpawng ai lam hpe n koi n kau ai sha, shada da hpe shadum jahprang nga ga. Ndai gaw, anhte a Hkristan asak hkrung lam hta e, magam bungli hpe hten hkra, n awng dang hkra, chyam dinglik ai lam, jahten ya lam, agung alau ni law law anhte gaw hkrum matut chye ga ai re. Dai majaw ndai zawn re mayak manghkang kaw na anhte Hkristan hpunau ni shada gaw jawm madi shadaw, karum shingtau hkat ai lam gaw grai ahkyak ai lam hpe mu mada lu ai. Anhte langai hkrai san san rai yang, ndai dinglik, chyam dinglik ai gasat gala lam ni hpe hkrum wa shaloi gaw, anhte gaw dang manga lu na atsam n nga rai timung, anhte masha law law hte n-gun kahkyin let re shaloi gaw, anhte awng dang ai lam hpe mu mada lu lam re. Dai majaw ya ndai sape ni moi na, nawku hpung hta e, sape ni na aten hta e, ru yak dingbai dingna amyu myu kaw na, shanhte gaw lawt lu hkra, rau jawm hpawng de rai nna, kanawn mazum ai, shada n-gun jaw madi shadaw hkat ai lam ni galaw, ndai shaloi shanhte hta e atsawm sha mayak manghkang lam ni hpe awng dang lu na matu, bai n-gun ningnan hpe bai kahkyin la lu lam re. Dai majaw, tinang a asak hkrung lam hpe anhte a magam amu yi ngam a matu kalang bai shangang shakang gaw gap la ra lam hpe mu mada lu ai. Masum hta, Karai Kasang kaw sha myit maju jung nga ra ai. Nehemia daw kaba 4 kaji 14 e hta, hpyen ni hpe hkum hkrit myit, galu kaba ai hte hkrit mai ai Madu hpe dum mu. Anhte a makau grup yin hta anhte hpe jahten sharun ai, sharu shatsang na hpyen ni gaw, galoi mung anhte a makau kaw rau rai nga ai. Ya yang na anhte a Myen mung a mabyin masa hpe mung myit dum shingdaw la mai nga ai. Ndai gaw, gumshem hpyen asuya laknak lang let, anhte hpe jahkrit shama, shani shana, anhte grai rai na maja ra, ya anhte dum re buga hpung hta, anhte pat jasan ni, woi awn let kawa la ni, ramma ni, shana na ahkying ten ni hta mung, mare a shim lam hpe la ya ra. Dai ni anhte, ning re mabyin masa kata kaw e hkrit tsang ai majaw, ndai gaw anhte kaw e tsang ai majaw, ndai hpe galaw lajang nga lam. Ning rai lapran kaw e anhte nga nga ga ai re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe myit mada shara chyeju hkrun lam hta lakawn ya na re ngu hpe kam let, anhte galaw ra ai lam ni hta matut na, shakut shaja sa wa na matu gaw, anhte kaw e lit nga hku re. Dai majaw, ndai kaw e, Madu hta maju jung let, Karai Kasang hta e maju jung let, Karai Kasang hta e myit mada lam hpe tawn da let, galaw lam gaw anhte matu kaja dik ai lam re. Bai lam mali hta myit htum ai lam hpe dang manga kau lu ra ai. Nehemia daw kaba 4 kaji 14 htum wa daw hte, nanhte a nhpu nnau ni, shayi shadang sha ni, kasha kanu ni hte tinang nta ni a matu gasat mu, nga nna tsun nngai. Tinang a galaw ai magam amu bungli hta e, akyu n rawng na, hkrat sum mat sa na re, ngu na hkam sha wa shaloi gaw, anhte hta e dawdan shut ai lam ni law law anhte kaw du wa chye ai. Dai lam gaw tinang hpe myit ru shoi chyum lam sha shajat ya nga ai. Dai majaw ndai kaw e, Karai Kasang kaw n-gun atsam chyeju hpyi hkam la let, tinang a kahpu kanau, kanu kawa, kashu kasha, dinghku masha ni, manaw manang ni, tinang a shawng lam a matu myit let, mai kaja lam hpe matut na galaw shakut sa wa ra lam, chyum mungga hta anhte hpe n-gun jaw da nga ai. Dai majaw, mayak manghkang lam ni hpe dang manga kau let, kade matu anhte shakut ai. Ya na anhte hpyen asuya, ndai hpe anhte tinang a kashu kasha ni a matu, tinang a shawng lam, asak hkrung lam, anhte kaw na pra hkrat ai anhte taw shaning galu hta bai, anhte na matu, myit mada lam hta, mung shawa masha yawng hkra, ra sharawng awng ai lam hta bai du wa na matu, anhte ndai hta hkawm sa lam re. Bai lam jahtum manga, jahtum du hkra, mangan nga hkra, galaw shakut daw jau ra nga ai. Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 6 kaji 9, kaja ai amu galaw na anhte n hki n sang nga ga, kaning rai nme law, anhte myit n yaw ga yang gaw, aten ladaw du jang, anhte dan la na ra ga ai. Bungli amu magam lama ma hpe anhte galaw shaloi, matu dim hkra, ngut kre hkra, galaw shang lawm ai lam gaw, anhte hpe awng dang ai lam ngu ai, lu shun ai lam hpe anhte myit hkawn hkrang lu ga ai. Anhte lani jan hte sha, anhte nli gat hkai ai, dai shani jan sha, anhte dan la lu na matu gaw, gara hku mung n mai byin ai. Anhte Hkristan asak hkrung lam mung, anhte ya yang byin hkrum hkra nga ai kata kaw e, anhte gaw sumsing mungdan hpe myit mada let, sak hkrung lam hpe gaw gap ai ni re. Dai majaw anhte dinghta mungkan ga ntsa hta e myit htum shoi chyum, myit ru myit tsang lam ni hpe e raw tawn kau la rai nna, mai kaja lam hta atsam dat let, shakut shaja hkawm sa wa shaloi, anhte myit mada ai hte maren, Karai Kasang gaw anhte hpe galaw shakut ai lam hta, chyeju jahpring zup shaman ya na re. Dai ni anhte ya yang na mabyin masa kata kaw e, anhte ndai asuya hpe, anhte mung shawa masha ni yawng hkra, tinang na nga ai shara mungdaw shagu hta e, ndai hku na CDM, ndai asuya galaw lam hpe, n jaw lam hpe, n ra sharawng lam hpe e anhte madun nga ga ai. Dai majaw ndai gaw, ndai hpe e anhte jahtum, mahtai kaja pru ai ahkying ten du hkra, ndai hpe anhte atsawm sha galaw sa wa lam gaw, anhte na matu dan la lu na aten ladaw du wa na re. Ndai laman gaw anhte galaw ra lam ni law law gaw re, ndai gaw anhte atsawm sha ndai hpe du na ra ai aten hpe myit mada let, jahtum du hkra galaw daw jau lam gaw anhte hpe chyeju hkrun lam hte shadu lu lam re, anhte hpungdim kaw nna, dai ni anhte Hkristan ni mai kaja ai amu magam bungli lam magup hta woi awn nna daw jau na matu, mungkan hpe Karai Kasang myit ra ai lam hta e galai shai wa na matu, galaw shakut ai ni re ngu nna, anhte myit dum lu ga ai, myit dum mai nga ga ai. Yesu Hkristu nan mung, Kawa Karai Kasang a amu magam hpe jahtum du hkra, kangka sadi dung let galaw daw jau lai wa sai re. Dai hte maren, dai ni anhte mung, mai kaja ai amu magam bungli galaw gun hpai na matu, hpan da hkrum sai ni anhte rai ga ai. Karai Kasang a mungga hta e madat mara let, Karai Kasang myit mada sharawng awng ai lam hta, Karai Kasang a nsen hpe madat let, magam amu hpe e jahtum du hkra, kangka ai hte galaw daw jau let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe matut na, sakse hkam wa nga saga law. Anhte magam amu bungli hta matut na hkawm na anhte kashu kasha ni, Karai Kasang a kashu kasha anhte ni, dai mungga tara hte maren, anhte du na ra ai aten na hpe myit shingran let, anhte mai kaja lam hpe dan la lu hkra, magam amu hpe jahtum du hkra, kangka ai hte matut na hkawm sa wa nga ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hte ndaram mi n-gun jaw hpungdim ai hku re. Mu bungli lam ngai mi nga, Yesu gaw nang hpe shaga, nye matu ngai hpe dat e, myit kabu hte tan ya e. Tsawra let matsan dum let, yawng hpe up ai wa bungli, shi lata madun ya na, shi ga hte galaw sa ga. Hkauna ba hta mam yin sai, nang shaprai amyat lu na, nye matu ngai hpe dat e, dan dan leng leng tan ya e. Tsawra let matsan dum let, yawng hpe up ai wa bungli, shi lata madun ya na, shi ga hte galaw sa ga. Anhte myit mang a hkrum sha, dai matu matu chyang ga, nye matu ngai hpe dat e, ning nga anhte hpyi nga ga. Tsawra let matsan dum let, yawng hpe up ai wa bungli, shi lata madun ya na, shi ga hte galaw sa ga. Anhte mungkan shinggyim masha ni hpe yubak kaw na lawt lu hkra, wudang ntsa hta si hkam let, hkye hkrang la sai hkye la Madu Hkristu daw a akyu ra, Kawa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai myit, Chyoi Pra Wenyi a anhte hpe e lam woi ya ai, up hkang ya ai chyeju akyu ra nang hte gaw, dai ni Chyoi Pra bansa laban nhtoi, Karai Kasang a myit ningsang hta rau sha, nawku daw jau sit shang nga ai, anhte dum rai buga hkalup hpung masha ni yawng a ntsa hta rai timung, online hku na nawku ai hta shang lawm ai nang wa kashu kasha ni yawng a ntsa hta mung, dai ni anhte a mungdan hta e byin hkrum hkrang nga ai, ning rai mabyin masa kata kaw e, jam jau jam hkau hkrum nga ai anhte a hpunau ni yawng a ntsa hta, dai Hkristu Yesu daw a lam woi ya ai, up hkang ya ai, ngwipyaw simsa, kabu gara awng dang ai chyeju gaw, tutnawng dinggrin rau sha anga nga shangun ya malit ga law. Amen. Amen. Madu hta sha akyu hpyi let shinggyim yang, myit pyaw ai lam ngai hpe shaman yang, hkrit tsang ai lam ni yawng ngai hta hkoi mat sai, simsa ai lam Madu hta sha.